Média SAP News Timor-Leste selebra aniversáriu ba dala tolu, ne'ebé ho tema Renova Kompromisu Ser Independente i SAP News Profisionál. Serimónia aniversáriu ne'e realiza iha salaun Institutu Superiór Cristal, Balide, Dili, kuarta-feira, loron 27 fulan Fevereiru, tinan 2025. Prezidente SAP News Timor-Leste, Clementino Machado, afirma, tinan 2025 ne'e tinan atu halo mudansa ba média sivíl, estudantíl no akadémiku ne'ebé hanaran SAP News Timor-Leste. Ezisténsia SAP News ba dala tolu ona seidauk halo buat barak, maibé mínimu bele fó dezenvolvimentu ba komunikasaun sosiál iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ezisténsia SAP News hahú husi zero mai to'o ohin loron la iha influénsia ruma husi podér polítiku no ekonómiku, tanba hakarak garantia liberdade, independénsia editoriál, liuliu Kóde Étika Jornalista nian, Lei Komunikasaun Sosiál no Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 40 to'o 41, kona-ba liberdade imprensa no liberdade espresa. Atu halo mudansa ba média juveníl, estudantíl no akadémiku ne'ebé hanaran SAP News Timor-Leste. Ezisténsia SAP News nian dala tolu ona la halo buat barak liu, maibé mínimu bele kontribui netik ba dezenvolvimentu komunikasaun sosiál iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ezisténsia ne'ebé hahú husi zero mai to'o ohin loron la dependénsia ba ema ruma, la iha influénsia husi podér polítiku no ekonómiku, tanba ita garantia liberdade imprensa, ita garantia liberdade, independénsia editoriál, tuir Kóde Étika Jornalista nian, Lei Komunikasaun Sosiál no Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 40 no 41, kona-ba liberdade imprensa no liberdade espresaun. To'o ohin loron, SAP News konsege publika ona notísia iha ninia website hamutuk 2730, ekivale ba leitores sira hamutuk 694.335 leitores. Plataforma Facebook, ita hamutuk ona notísia 4140. Durante fulan Fevereiru, ita-nia haree-na'in sira hamutuk 5.447.072. Iha plataforma YouTube, notísia 232, ekivale ba viewers 533.100. Iha TikTok, notísia 223, ekivale ba viewers 583.000. Hirak ne'e hotu nu'udar rezultadu prestasaun servisu jornalista sira-nian no fonte sira hotu tanba bele koopera ho ami hodi fó informasaun. Ha'u konvida ita hotu atu bele basa liman. Enkuantu Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hatete, SAP News rejistu iha Konsellu Imprensa nu'udar meius komunikasaun sosiál ida, nu'udar órgaun komunikasaun sosiál. Entaun, ohin ita selebra tinan tolu ba SAP News, nu'udar meius komunikasaun sosiál ida. SAP News rejistu iha Konsellu Imprensa, nu'udar meius komunikasaun sosiál ida, nu'udar órgaun komunikasaun sosiál ida. Maibé, istória atu rejistu iha Konsellu Imprensa la'ós fasil. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ne'e, uluk iha membru Konsellu Imprensa, plenária konsege rejeita média atu la rejistu. Tanba la koñese ema fundadór sira sé. Média ne'e, média duni ka lae. Ha'u mak husu atu labele rejeita média. Ha'u husu atu halo lai verifikasaun, halo ekipa legál halo verifikasaun. Dala ida tan, dala ida. Entaun, ami haruka diresaun legál fila fali ba fundadór sira atu konfirma se média ida-ne'e, ne'e edifísiu ne'e, ne'e ema sira mak ko'alia. Entaun, ikus sira hato'o relatóriu mai, dehan katak média ne'e, ne'e, ne'e. Maibé, dala ida tan la konsege atu rejista. Tanba deskonfia de konteúdu. Ha'u dehan fila fali, konfirma lai nia portál, website. Se karik notísia ne'e di'ak, entaun sira la konsege. Maibé sira fila fali ba, ha'u loke website SAP News, iha website notísia sira-ne'e di'ak loos, iha padre ba, iha ba, kuandu plenária tuirmai, iha notísia sira iha mós, tanba ne'e de'it ita koko ke halo publikasaun. Ne'ebé SAPNews, konta ho ha'u, ha'u ida, ita fó SAPNews. Entretantu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes dehan, ho aniversáriu SAPNews ba dala tolu ne'e, nafatin kaer metin étika jornalizmu no kumpre lei komunikasaun sosiál ne'ebé iha. Aleinde ne'e, nia mós husu ba jornalista no dirijente husi SAPNews atu kontinua servisu ho imparsialidade, neutralidade, no tenke respeita ba prinsípiu jornalista nian, mak sei la iha intervein husi públiku. Laran susar, luku leva, nani dosa, hodi koñese sé mak demokrasia. Retifikasaun ho direitu de resposta. Bainhira, tanba ha'u sempre hatete katak jornalista mós la'ós anju. Nia bele halo sala. Maibé tenke respeita prinsípiu sira katak bainhira ita halo sala, ita rasik retifika. Hadi'a. Iha ita-nia notísia ka, ita-nia jornalizmu ne'e afeta ba dignidade, privasidade, bainhira iha direitu de resposta, ita tenke atende. I tanba ne'e mak ohin ha'u sempre fó, mai tuir aniversáriu dala tolu, ida ohin katak, ho partisipasaun joven sira, ho partisipasaun Jornalista, nafatin bele lori informasaun ne'ebé saudavel, nafatin respeita kódigu étika jornalizmu, respeita prinsípius jerais do kódigu étika jornalizmu. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.